Di Hamok Kadongan, jumpa saya di acara Palapuk Roha di kanal YouTube YKB Marhata Batak Toba. Ya renungan sadarion dibuat do siap buku renungan wasiat dohon cudul hai baruon. Nama rujah hamai sian hatani debata di Jesaya 65 ayat 10 pitu sahat 25. Dohot pangodol hononna sia Jesaya 65 ayat 10 pitu songonoma idok disih. Ai idama au manopa langit ne baru dohotano ne baru jaladambe inoto nakana parjului manang tarsumbul turoha. Sude do jolma makalomohon ne baru alai dak sude makalomohon hai baruon. Somalna kane baru makaroroa sia dulu alai hai baruon makaroroan sia bagas. Di pasaha panuliran Yesaya barita nauli tu bangsa Israel. Debata manopa langit ne baru dohot tano ne baru. Puasa tardok barita nauli ih. Allah taga ditok padebata langit dohot tano ne baru. Dan bolan hai baru sia duru si jalon nasida. Alai dohot do jalon nasida hai baru nasia debata. Masurat-surat mabangsoi. Si gajah mumur manasida. Dan besomon halak dagang. Alai nunga gabe parnapuna dia kahauma dohot suasuanan martoro pinopar manasida jaladangadong dia kasiula hajahaton songonima hai baruon na pinatupa ni debata laus gabe bangso na malua do bangso Israel dan de bangso na terbuang na do sia debata alai gabe bangso ni debata manasida di bagasan pangaramation ni debata jaloon ni bangsa Israel mangolu na maduma naso tupa mubabe polong ni roha ni debata jala naso marpak cohotan ahape nama sa di ngolu ni bangsona manotong do polong ni roha ni debata dinasida hinorhon ni holong na macay balga maradupo bangsonay di baru do ngulu nasida asa unang mate di bagasan dosa. Dang hola nakane baru na nilehon ni debata tu bangsoi alai laus dowo do nang nabay baru hon hajol mau nasida gano paru. Amin. Songonima hata ni debata renungan dihita sadarion unang lupa kadongan like subscribe jala bagihon tuak kadongan alamat kiti na doho dohita manguruti ulaon marbarita nauli Rabdohot YKB Yayasan Komunikasi Bersama Moyate Horas Debatama Mamasu Masulita. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.